Gabi ma jala horas ma jala gabi hita salhubna. Tuktong do hita madok moliate tuamat taribata pating gabasay. Ala tuktong do tapak kilalahon. Asini rohana nama masu hita terlumubi ma di bagasan sadario. Diholae doto ito. Alai. Nang benom jo hatak tuleta. Di nakatam mana kata. Atak ko ido. Alam nang manungut tanod daja budak. Gabi. Nilai ko doho ibotok. Takas doho boto lae kondisi ni kesehatan nilai. Kang yang nami matok tu amat taribata. Dukon marumah tangga anak mi nong gabe helana buru nami it gabe parumaem ang nami tomata na mertua debata ang giap ma sibuat tua buru nami nagabe parumaem mi asalam tuhipas na laikku songoni nang ibotok ito na urutsu nunga berusaha kami nalaho mga jara-jari boru nami parumaemmi alay dang adong nasikop ito alani itong gomos do pangidog kutuho asa ajari parumaemmi asa boy gabi parumain sibualas ni rohay diho asa boy mapuan goar di tonga-tonga ni keluarga muna ito alani salinari pasahat tami tung denggama ajar-ajari parumammi rabbana poso naso duwal lata ala na poso dope naso boto akaruhu nihata dibaheni do tokon taktas gomos pangidon nami ajari parumammi asa gabelas roham dibaheni asalam tu hibasnon laikon manatap tu juluan niari dison kubuak kami ma ulos guaramon ulos pasamot laik kudo poiko ulos nagajang, ulos nahapal si torok rabu. Pita-pita nami mau tamata na mertua debata. Asa si torok pinopar laikku. Asa gajang umur nilaiku. Kabarita alas ni rohama si bigyon nami tujuluan ni Ariolay to ito. Di naung narparumay kamu di bagasan partikyanon. Jadi asa dohonom ma songon hata ni namatuya-tuya. Ador haduk kama tugu-tugu nilo. Ador hati tima togu-togu ni orbo. Nang nak sa rumah tua ma laik kudo ibotoko pa iring-iring pahopu sahatu namar nini sahatu. Matutu raja nami sa matangin ng raja. Mauliate ma dituha. Nuaing naik pasahaton nami ma ulos nagajangon ulos si torok rabuon dihamu para musik nami. Gabi itulah gabi. Bayan damang ma musik na obartusi. Aquí a Paribas y Pachara Horas